Strasbourg Saint-Denis. Strasbourg. Barbès, Rochechouart. Barbès, Rochechouart. Attention à la marche en descendant du train. Please mind the gap between the train and the platform. Cuidado con el espacio entre el vagón y el andén. Mesdames, messieurs, des pickpockets peuvent être présents à bord du train. Fermez bien vos sacs et soyez vigilants en utilisant votre smartphone. Bonne journée à tous. Gare du Nord. Gare du Nord. Assurez-vous de ne rien oublier à bord. Please make sure to collect all your belongings. Por favor, no olvide recoger su equipaje.